Шупашкарти Арман тӑкӑрлӑкӗнчи 37-мӗш ҫуртра пурӑнакансен вара урӑх ыйту. Кунран-кун тӗрлӗ инстанци ҫырусемпе тухаҫҫӗ вӗсем. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене планпа ҫулталӑкран куҫармалла. Ҫынсем вара кунта пӗр кун та пурӑнма юрамасть тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарти Арман тӑкӑрлӑкӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт пӗр-пӗччен ларать. Кӳршӗре автотранспорт заправки, патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ, мунча, ҫӑва. Йӑлт юнашар шӳтлеҫҫӗ ҫуртра пурӑнакансем. Чунӗсем тӑвӑлнӑран ӑҫта каймаллине те пӗлмеҫҫӗ вӗсем, ҫитмен вырӑн юлман. 2010-мӗш ҫулта ятарлӑ комисси вӑл 47% таран юхӑннӑ тесе йышӑннӑ. Анчах та авариллӗ тесе палӑртман. Ремонт тумасассӑн весь сыппӑс тӑмнать майӗпен анать. Кунта потолока тӗкӗнме ҫуккӑ. Ку тӗлтре халь йӑтӑнсан анчах иккӗмӗш ҫул уже саплат кӑлартӑн сӑрлама хӑраппӑр. Тата йӑтӑнать малалла. Кунти вообще. А кунта потолок йӑтӑнсанччӗ 5 ҫул каялла ремонт пекки тумӑшларӑмӑр та йӑтӑнсан саплатка тунӑ та ун хыҫӗнчен опять тӗкӗнме хӑраппӑр. Весь уже тӑкнать потолоксем лерелле ҫӳлелле. Ҫавӑн пек ремонт тумасӑр пурӑнаймастпӑр. Кашни ҫул кӑмакана почти кӑмака патӗнче. Стенасене веҫ хамӑр утеплятпӑр. Хура тӑраҫҫӗ, стенасем йӗп-йӗпе тӑраҫҫӗ. И кашни ҫул через год ӗнтӗ меняттапӑр обойсене. Шӑши, кӑткӑ, таракан чупни тӗлӗнтермест ӗнтӗ вӗсене. Хӗлле вара тепӗр ама хушӑнать. Пӳлӗмре температура 16 градусран ытла хӑпармасть. Кӑмакана газпа хутсан та уйӑхне 4-5 пин тенкӗ ҫаврать. Туалет та урамра ҫеҫ, шыв патне вара кӳршӗ урама хутлама тивет. Вӗсен содержанҫиле текенни вӗсен 5 пин те 50 пусанчӗ. Уйӑхне пуҫтарӑнать 2440 тенкӗ. Мусорне илсе тухма только вӗсен уйӑхне каять 1600 тенкӗ. Когда крупно пысӑк габаритный мусора илсе тухма тоже каять пӗр 220 тенкӗ. Ҫавӑнпа вӗсен укҫи содержанҫиле текеннипе юлать пӗчӗк анчах укҫа. Даже ҫитмест вӑл. Эпир хамӑр вӑйпасемпе, хамӑр инициативӑпа вӗсене хамӑр укҫасемпе пуҫтаратпӑр, уборка тӑватпӑр, туалетне самый туалетсене убирать тӑватпӑр, территорине убирать тӑватпӑр. Икӗ этажный домсене убирать тума только пирӗн расход пулать. Хамӑр убыткра пыратпӑр, 200 000 еннелле. Икӗ ҫул каялла ҫурта авариллӗ тесе йышӑннӑ. Комисси ҫирӗплетнӗ тӑрӑх 60% таран юхӑннӑ. Управляющи компанин тата специалистсен шухӑшӗпе ҫуртра пурӑнакансен хӑрама сӑлтав ҫук. Планпа килӗшӳллӗн ӗҫ-пуҫ 2014-мӗш ҫулта вырӑнтан хускалмалла. Ҫынсене урӑх ҫӗре куҫармалла, ҫурта пӑсмалла. Управляющи компани директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫуртра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттерме палӑртнӑ. Вырӑнӑн-вырӑнӑн тӑрӑ улӑштарӗҫ тата электропроводкӑсене ҫӗнетӗҫ, кӑмакине юсӗҫ. Юхӑннӑ ҫурт Богданка микрорайонта пӗрре кӑна мар, кашни утӑмра тенӗ пекех вӗсем. Ҫитес икӗ ҫулта 91-шне аркатма палӑртнӑ. Унта пурӑнакансене урӑх хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.